Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Майы мӕйӕ фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтӕ уыд 89 адӕймаджы. Уыдон иуылдӕр ӕрцыдысты Уӕрӕсейӕ ӕмӕ уыдысты карантины. Ныр фӕстаг рӕстӕджы республикӕйы ацы вирусӕй рынчынтӕ бӕрӕггонд нал ӕрцыд. Фӕлӕ дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Уӕрӕсе бирӕ бӕстӕтимӕ йӕ арӕнтӕ кӕй бакодта, уыцы хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ бандава эпидемиологон уавӕрыл. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Кокойты Маирбег радзырдта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ мӕйтӕм абаргӕ фӕстаг рӕстӕджы нал рабӕрӕг карантины чи ис, уыдон ӕхсӕн коронавирусӕй рынчынтӕ. Ацы хъуыддаг дзурӕг у низ кӕй фӕлӕмӕгъдӕр ууыл. Фӕлӕ Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнтӕ куы бакодта, уӕд та фӕбӕрӕг, ацы бӕстӕйы территорийыл та кӕй фӕзынд вирусӕй ног рынчынтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн гӕнӕн ис ӕмӕ Хуссар Ирыстоны карантины чи ис, уыдон ӕхсӕн дӕр та разына рынчынтӕ, банысан кодта Кокойты Маирбег. Ӕвӕццӕгӕн гӕни фӕзына. Гӕнӕн и мах афтӕ кӕсыс, чидӕртӕ хӕцджын Ирын нӕм иу адӕймаг дӕр рынчын нӕй абоны бон. Рынчындоны иуылдӕр алы филиал дӕр кӕм сты, карантинты кӕм сты, иуылдӕр иу ран дӕр нӕм рынчын нӕй ковидӕй. Сӕ фылдӕр рынчынтӕ уыдысты ахуыр чи кӕнынц, Уӕрӕсе не студенттӕ ӕви дур хастой, сӕ фылдӕр низ уыдонимӕ уыди. Дӕс адӕймагы бӕрц уыдысты уӕззӕуттӕ. Фӕлӕ иу дӕр сдзӕбӕх сты, ИВЛ кӕй хончул, иу адӕймаг дӕр не сбадын кодтам, афтӕ сӕ арвыстам хӕдзармӕ иу дӕр сдзӕбӕх. Майы мӕйы фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны ковид-ӕнудӕсӕй фӕрынчын сты 89 адӕймаджы. Уыдон нымӕцы медицинон персонал дӕр. Уыдон се ппӕт дӕр сынӕниз сты. Коронавирусӕй рынчынтӕ разынд республикӕмӕ ӕддейӕ чи рбацыд, уыдон ӕхсӕн. Ацы хъуыддаг фӕбӕрӕг, уыдон карантины баконд куы ӕрцыдысты, уӕд. Рынчынтӕ се ппӕт дӕр ӕвӕстиатӕй баконд ӕрцыдысты инфекцион хайадмӕ ӕмӕ уый ахъаз фӕцис, цӕмӕй тӕссаг вирус республикӕйы ма апарахат уа, уымӕн. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн паддзахадон арӕн у хгӕд. Йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ чи рыздӕхы, уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ дыууӕ къуыри фӕуой карантины. Уыдон вӕййынц медицинон уагдӕтты кӕнӕ та уазӕгдон Аланы. Абоны бон больница ис 198 адӕймагы. Значит, уыдонӕй инфекционный больница нын кӕсы, уым ис 31 адӕймагы, гостиница Аланы 76 адӕймагы, зӕронд роддомы 37. Мӕнӕ иннӕ основной корпус кӕсы республиканский больница, а уым ӕртӕ этажы. Карантины нӕ фӕуӕвгӕ не мбӕстӕгтӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхын сӕ бон у ахӕм адӕймӕгтӕн, кӕцытӕ фӕрынчын сты ковид-ӕнудӕсӕй ӕмӕ сын ис антителатӕ вирусы ныхмӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн паддзахадон арӕн ӕхгӕд кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл цӕрджытӕй бирӕтӕ ӕвдисынц се нӕразыдзинад ӕмӕ хатынц, цӕмӕй арӕн гом ӕрцӕуа ӕмӕ уадзӕн пункт кусын райдауа ӕрвылбонон режимӕй. Фӕлӕ дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ цалынмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл рынчынты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр, уӕдмӕ фӕндагӕн бакӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ республикӕмӕ иу рынчын адӕймаг дӕр куы рцӕуа, уӕд уый тӕссаг у стабилон эпидемиологон уавӕр куы февзӕрдӕр, уымӕн. Фӕндаг куы бакӕнӕм, уӕд ӕй хъуамӕ бакӕнӕм кӕйдӕр ответственность, чидӕр хъуамӕ йӕ лӕууы ответственность райса. Иунӕг адӕймагӕн уыцы ответственность у тынг зын исӕн. Тынг зын исӕн. Стӕй низ куы рцӕуа, куы апарахат уа, уӕд чидӕр хъуамӕ жуапп дӕтта. Муш адӕймаг чи у, чи жуапп дӕтдзӕн, ӕз ӕй нӕ зонын. Тынг уӕззау вопрос у уый. Мӕнмӕ иу ныхас зӕгъӕн нӕй, бакӕнӕм ӕй, цумӕ бакӕнӕм. Мӕ иннӕ бон фондз адӕймаг фӕрынчын не дай бог иу адӕймаг исты кодта, стӕй кӕмӕ зӕгъджыстӕм что сӕмӕсыди конд. Кокойты Маирбег мӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, адӕм хӕсджын сты, цӕмӕй равдисой ӕмбаргӕ ахаст, уымӕн ӕмӕ сӕйрагдӕр у ӕнӕниздзинад. Ковид-ӕнудӕс та нырма фӕстӕмӕ нӕ алӕуд ӕмӕ тас у дыккаг уылӕнӕй дӕр. Уой тынг неудобно у, фӕлӕ горӕтмӕ куы хызтыккой ӕфсӕнизынтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, абон бирӕ уӕззаудӕр уавӕр уыдаид нӕхъӕн горӕты. Хъуамӕ мах сӕттӕм, сӕмбӕлӕ уый аразӕм мӕ хос кӕнӕм адӕмӕн. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Абон Абхазы республикӕйы нысан кӕнынц бархионты бон. Уыдон стыр хайбавӕрд бахастой ацы республикӕйы бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Дыууын аст азы размӕ Гуырдзыстон ӕрбабырста Абхазмӕ. Агрессорӕн бантыст денджызы былгӕрӕтты фылдӕр хай бацахсын. Уыцы уӕззау рӕстӕджы Абхазмӕ алы рӕттӕй цӕуын райдыдтой бархионтӕ. Фыццаг сӕ фарсмӕ чи балӕууыд, уыдон нымӕцы уыдысты Хуссар Ирыстонаг лӕппутӕ, кӕцытӕ уӕд Уӕдмӕ хӕстон фӕлтӕрддзинад райстой сӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕ. Абхазы бархионты боны цытӕн уыцы хъӕбатыр лӕппуты иукъорды йӕхимӕ райста нӕ республикӕйы Абхазы ӕххӕстбарджын минӕвар Елбачиты Алан. Уый сын ацы ӕфсымӕрон республикӕйы къухдариуӕгады номӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, сӕ хъайтардзинад рох кӕй никуы уыдзӕн Абхазы. Фембӕлды хайадисджытӕ уый фӕстӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Цхинвалы хъынцъымгӕнӕг зӕды цырты размӕ. Районты къухдариуӕгады разлӕууӕг хӕстӕй сӕ раздӕр сӕ иу цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Уыцы хъуыддагыл кусынц Знауыры районы дӕр. Иуварсгонд цӕуы нуазыны доны проблемӕ. Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Ожорайы хъӕуы цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ азты дӕргъы тыхстысты, нуазыны дон сӕм кӕй нӕ уыд, уымӕй. Уыдон сӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй бахатыдысты районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сосланмӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕумӕ нуазыны доны хахх бауадзыныл кусын райдыдта районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ сурхӕнджын дӕр дӕттӕн ӕмӕ сын нал фаг кӕны. Рӕстӕг ма сӕвы стыр куысты нӕ хъуыди ӕмӕ куыд уым тавторозӕн. Йӕ дӕргъ бирӕ нӕу, иу 70 метр онг у, йӕ дебет дӕр тынг бирӕ нӕу, фӕлӕ адӕмӕн фенчондӕр уыджыни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Доны хаххы арӕзтадыл ныр цалдӕр боны кусынц цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Ожорайы хъӕуы цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты фӕудмӕ ӕмӕ сӕ кӕй нал хъӕудзӕн нуазыны дон дардӕй ласын. Окейдӕр хъӕуы дон. Мӕнӕ донӕй тӕсӕрӕн нӕй. Хъӕу дӕр фӕлыгъдысты фӕйнӕрдӕм. Тӕсӕрӕн бон бирӕ нӕ хистӕртӕн, сымахӕн. Мӕ бирӕ сӕр нӕ низӕйджы кусут, нӕ мастӕйджы кусут. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕ хорзӕй сӕ фӕндтӕй Хуыцау дын сӕ сӕххӕст кӕнӕд. Куыст ма цӕуы ӕндӕр хъӕутӕм дӕр нуазыны дон бауадзыныл. Ӕввахс рӕстӕджы ацы проблемӕйыл нал ӕмбӕлдзысты Ӕлборты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Ныридӕгӕн куыстытӕн баконд ӕрцыд сӕ фылдӕр хай. Районы администрацийы къухдариуӕгад куыд банысан кодта, афтӕмӕй дарддӕр дӕр уӕлдай хъусдард здӕхт цӕудзӕн цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Куыстуарзаг адӕймагӕн йӕ архайдӕн вӕййы хорз фӕстиуджытӕ. Уый та йӕхи дӕнцӕгыл равдыста Эрцъойы хъӕуы цӕрӕг Тедеты Сурен. Уый ӕркӕны хъӕздыг тыллӕг. Куыстуарзаг ӕмӕ фӕллойгӕнӕг адӕймаг афтӕ схонӕн ис Эрцъойы хъӕуы цӕрӕг Тедеты Сурены. Уый йӕ царды фылдӕр хай арвыста йӕ райгуырӕн хъӕуы, куыста ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты, фӕлӕ алы ран дӕр архайдта йӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Йӕ ныййарджытӕ дӕр уыдысты зӕхкусӕг, фӕллойгӕнӕг адӕм ӕмӕ зӕххы куыст бауарзын кодтой сӕ фыртӕн дӕр. Сурен кӕд ныртӕккӕ горӕты цӕры, уӕддӕр йӕ царды фылдӕр хай ӕрвиты йӕ хъӕуы ӕмӕ ныр цыппар азы дӕргъы бындуронӕй ӕрӕвнӕлдта картоф ӕркӕныны хъуыддагмӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ зоной зӕххы куысты сусӕгдзинӕдтӕ, уымӕ кӕцы бынаты цы халсар хуыздӕр ӕрзайдзӕн, цы афон сӕ хъӕуы садзын ӕмӕ бакусын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Очы зӕххы куыст зонын, кӕм чи рзойджини, кӕм чи бойтауын хъӕуджини, йӕ рӕстӕг лӕг куыд кусын хъӕуы, уыдон иууылдӕр зонын. Картоф куыстмӕ ӕрфӕндыд мӕ бакусони нӕ порос кусен хасырон. Нӕ йӕ кусгӕ рогӕй кӕнын, хӕрзӕрдӕр бастайна картофтӕ тамалоздӕр. Фӕлӕ ма мӕ худинаг кӕсы, Ирыстон картоф искуы лосӕви. Ох, малчи дӕр зоы. Мӕ нӕ кусӕм, мӕ цӕмӕн нӕ кусӕм, уый стыр дис кӕны зӕуыл. Сейчас байтыдтон иу гектар мӕрдӕг. Мӕ иумӕджи удача иннӕтӕ цифра 300 коддӕр хуыйны. Срайсӕстӕм иу фондзмӕ къаддӕр райсӕм, имӕ 300 дӕр райсӕм. Мовта кӕджурын хъӕуы хӕдзарод упитоку, уымӕй рӕдин чи уӕлдӕр. Ӕппӕт ацы куыстытӕ Сурен ӕрвылаз дӕр бакӕны къухӕй ӕнӕ сӕрмагонд техникӕйӕ. Фӕлӕ йӕм техникӕ куы уайд, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ хъуыддаг ацӕуид бирӕ хуыздӕр ӕмӕ ӕнцондӕрӕй. Мӕнӕн техникӕ куы, уӕд мӕнӕн мӕ бон у мӕ цӕттӕ кӕнун, фидӕмӕ сцӕттӕ кӕнун хотя иу 300 хъуамӕ сцӕттӕ кӕнун, иу дӕс гектар хуӕддӕр бойтау мӕхи тыххӕй. Ӕрмӕст мӕ хъӕуы техникӕ, ӕндӕр ничи хицауадӕй. Кӕд мын техникӕ радта, 2001 годы 300 тонн мӕхӕдӕг радтӕн картоф. Достъолы год радтӕн не меньше аттар иу 500-600 тонны. Хо, мӕ цевгӕр койтенгамат фирмӕтӕ дӕр скӕнджыстӕм, картоф дӕр тауджыстӕм, мӕ нӕхи картоф джени. Тедейы фырт куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уый нӕ хъавы йе ркӕнгӕ тыллӕг зынаргъӕй ауӕй кӕнынмӕ. Нӕ хъавы нумӕ бирӕ картоф бакусун ӕмӕ сӕ стыр зынаргъыл ауӕй кӕнун. Мӕ фӕнды ногдӕм цӕмӕй сӕрыф фӕразой, мӕ сӕ аслам аргъыл раттӕм нӕ картоф. Фарун дӕр 2500 код голопала. Чез 1500 дӕр охту ма 2000 дӕр со охту. Жаз кам же аузун цахадаг нахи картоф фолосу бойдонч хордыга смох картоф дом хоздару. Ма фанде ма кастер та бозуну кусен. Ма картоф сканун. Quttok, ma samay nayrun odaman картоф ослама. Ma картоф қайюнгер канун кадман гецал техника бофтовада. Ma қома ва 15 рубля 20 рубля. Уефл да қома картоф мо. Мен одам шариф парозу. Կարտոֆե դարտար ма սուրենաց զազբաֆալ վարտա սախար անուրը ама վրը զայն քանն մադար ֆիդամ մաթասա ყավը ֆαφլդար քանն Ֆիդամ 1 гектар ყաբայթու մորկով, 2 гектар շախարա, զելեն, մամա նուր դարի ֆուլ մասասուտի ყոմաբայթուն։ Նուր ֆալամա ყალგეცელ ტექნიკა ხოს. Սուրեն մայիս բիրա պլանտա նրուի արխա երկան գաթլա կամվսնոյ ախամ ըֆթավց սարազնել։ Կոբոստագոնդա Ցոցիտը Ֆատիմա Խարիբատ Արնոլդ ինֆորմացիոն ռավախտ աբուն։ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дохтыртӕн, инфекционисттӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадты специалисттӕн арӕзт ӕрцыд телемост. Дзырд цыд коронавирусы ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуынц, уыдон фӕдыл. Цӕгатирыстойнаг дохтыртӕ фехъусын кодтой, цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой коронавирусӕй рынчынтӕн хос кӕныны рӕстӕджы. Телемосты хайадисджытӕ ӕрсидтысты адӕммӕ, цӕмӕй сӕвзӕргӕ уавӕры ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады нормӕтӕ. А я, в свою очередь, после представлю наших гостей. Пожалуйста, чтобы так не слышно бывает. Максимально близко к микрофону будете. Заразились. Самоизоляция пока не применяется. Я думаю, отношение примерно так же, как и было, но только меньшее количество. Просто количество этих как бы, ну, волна. Телемостмӕ кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Абон йӕ райгуырӕн бон банысан кодтаид легендарон богал Къудухты Бесик. Ууыл сӕххӕст уыдаид 34 азы. Уый йӕ уӕзы категорийы дунейы нымад цыд иууыл хуыздӕр богалыл, фӕлӕ цыд дыууӕ олимпион хъӕзтыты хайад райста, уыдоны бацахста призон бынӕттӕ. Йӕ бынаты ӕндӕр исчи ууыл дӕр цин кодтаид, фӕлӕ Бесик ӕнтыстыл нымадта ӕрмӕстдӕр фыццаг бынат. Уымӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ каст радон Олимпиадӕмӕ. Фӕлӕ йын ӕгъатыр хъысмӕт уый фадат нал радта. Ӕрвылаз дӕр физкультурникы боны цытӕн Дзауы районы уагъд фӕцӕуынц ерыстӕ спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй. Афтӕ уыд ныр дӕр. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд турнир мини-футболӕй. Ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йын командӕтӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц сӕрмагондӕй. Хайад дзы райстой аст командӕ. Хъӕзтытӕ уагъд цыдысты къуыри дӕргъы. Карз спортивон тох цыд алы фембӕлды дӕр. Цымыдисон рауад ӕртыккаг бынат бацахсыны тыххӕй хъазт дӕр, цыран фембӕлдысты цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы командӕтӕ. Фыццаг артиллерион дивизион ӕмӕ Знаменск, зӕгъгӕ. Хуыздӕр ахъаздысты артиллеристтӕ ӕмӕ фӕуӕлахиз сты 4-3 хыгъдӕй. Шоше ерыста ӕрвылаз дӕр озӕм рогӕй. Августы йӕ райдианы вӕййӕм байдайы физкультурникты бӕрӕгбон. Ошознам Уӕрӕсейы сыппӕрон ӕфсӕддон базӕйӕ ис ӕртӕ командӕйы. Ма иуыл иумӕ ост командӕйы сты фунстонахи районы горӕт Къоисайӕ, Фаллаг форс, ОМОН, мидхъуыддӕгты хайад, Жавечи уыдон, афтӕ иу Хслебы бынӕттон администрацийӕ. Ӕмткӕй ост командӕ сты. Озӕй оз сӕ дӕсныйад бӕрӕг хуыздӕр кӕны, бӕрӕг хуыздӕр. Ма ӕви адӕймагӕн сӕхицӕн дӕр иууылдӕр хорз хъуыддаг у уый. Спортуарзджытӕн уӕлдай цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта турниры финалон хъазт, цыран фембӕлдысты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕмӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы сӕйраг командӕтӕ. Уыдон ма хъазыдысты фарон дӕр. Уӕд фӕуӕлахиз сты уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды футболистты фӕндыд реванш райсын. Хъазты райдианы хыгъд байгом кодтой уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командӕйы уӕнгтӕ ноджы стырдӕр тыхтӕй абырстой размӕ. Сӕвзӕрын кодтой цалдӕр тӕссаг уавӕры пурти бакъуырынӕн, фӕлӕ сӕ не спайда кодтой. Хъазты дыккаг ӕмбисы сын уӕддӕр бантыст хыгъд сӕмхуызон кӕнын. Фӕндыд сӕ дыккаг пурти дӕр бакъуырын, фӕлӕ ӕнӕнхъӕлӕджы контр-атакӕты бауагътой дыууӕ пуртийы. Афтӕмӕй дыккаг аз фӕд-фӕдыл турниры уӕлахиздзау ссис цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы командӕ. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты депутатты къорд парламенты сӕрдар Тадтаты Аланы сӕргълӕудӕй. Уый сӕйраг призӕй схорзӕхджын кодта фӕуӕлахизуӕвӕг командӕ. Хъазыдысты иууылдӕр. Мӕнӕ куыд зӕгъӕм байдайынц, куыд стыр чемпионаттӕ, афтӕ хъазджытӕ сӕ уд дӕттой, сӕ тых дӕттой ӕмбулындзинадимӕ. Ай у сӕвиттойнаг зауы кӕстӕр фӕлтӕрӕн, что сӕ сард кӕной именно спорты рдӕм, сӕ сарды спорт уыной алы бон дӕр ӕмӕ Сын ӕндӕр хъуыдытӕ ма уа, ӕмӕ сӕхиуыл кусой спорты хуызы алы фадыджы дӕр, размӕ цӕуой, зал рагӕй фӕстӕмӕ дӕр уыдис цӕвиттойнаг, уымӕн ӕмӕ ис бирӕ зындгонд спортсментӕ залӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕм ма раарфӕ кодта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Ден физкультурникомӕ цӕттӕ кодтам ацы чемпионаты. Бакуыстой йыл иуылдӕр Жау администрацийы спорткомитет. Сцӕттӕ кодтой нын Жау районы спортзалӕн открытие. Уырдӕм дӕр спривручить кӕндзыстӕм иу турнир уазӕн. Мӕ уый фӕстӕ дӕр, куыд иу нын уыдысты футболӕй нӕм нырма сӕвджын фарон кӕсыр ссыди Бежанты Зелим Михайловичы номыл турнир. Командӕтӕ цыдӕриддӕр нӕм ис Уезжени межрайонный районтӕй дӕр приглашать кӕнджыстӕм. Базӕ дӕр, пограничный управление дӕр. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, чи бакуыста, чи бацӕттӕ кодта, Джиоты Аликы номӕй спорткомитеты хистӕры номӕй уыди хорз арӕзт адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут, шас фӕсивӕд чыргъӕтымбыли. Турниры уӕлахиздзау ӕмӕ призон бынӕттӕ бацахсӕг командӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Бӕрӕг ма ӕрцыдысты хуыздӕр хъазджыты дӕр. Уыдон та сты Гӕджиты Алан, Александр Чичко, Хуриты Азӕмӕт, Максим Чистых, Уаниты Алан ӕмӕ Коцты Азӕмӕт. Ахӕм уыдысты нӕ бон хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.